Isue Uraho Unyaya no sibu yoga Mamekana mjoro Sika uhui Awatabai Dito wase Unisika Udi dimba kwa goloke wu mamechero Ubutu mwasa Wanida hopano Obide neko Intimenka Mamekana mjoro Wasungu da honi ebo yefunu Nanso untimi sunisu Mamenka nchiro Sika oye barima awa hoden Nataban otu Esho butumwa deba biya na utinimu ayo de Ekura wono wose eyewa Yemfrew ajimai Ube jimai no abosuo Usika asa Unyansa so asa Emara esho hono one mma ni die Eman kanfo deba biya ni ebodi ni ekrokro Ubutumu asa wani da ho ni yedeneko na so ntimi nka ho asem mamenka nchiro atuwa dwendwen koda wonna wone kete ene ekumo deba biya opere wo kete suo Ubeda basore na biya wani kete na abo ani onipa desani adwendwen ama utribum se nika nanso de babia wonsi aburu mameka na menchiro ka munu hoya na obi ani je ho oye dada aya na si magazine sana onipa desani wabara bote ehye wo ho a wo dom sika wo ho a obi ya pe wasem Wonye hiya wa kewu ya you fry obi amfa wonye hwe sika awatabai wamota wonye sika ya to wase susuma woni njifa adwene efa sika ento chacha kewu obedwane fro wo nsam obanya safo wonye sika osie bi to wase ewo mani mu oye free ilala odada sansen na ni ba ne hosori abona simiem barima wani da hopa ni yede ne konsu na untimi nka wasem wani mi da ho ni ebo yem kiwo untimi sunisu mamenka na mechero